Yawbae Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Iqnan laer aernya-eu yaq keuvni Sanqpaq Miqyaer sheuqghae bosav-eu guiqlanq biflaf mirnae, yawmuiq jawrshar dov lafkhoer yawdaef khoerya daef keuv, Sanqpaq Miqyaer-euq guiqlanq jaceuq ngae maeq-aer jircoer ni jav mir-a. Gaq-euq aqyuif nyir deuq yawqghaq navluf khawf yawmuiq jawrshar dov lafkhoer daefluf jawrluf taef laer jan ma. Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr ngaq nae tiqkawv lof-aer yawqjawr navluf dzawgeuf luf-eu gaq-euq aqyuif nyir deuq, tiq ghaq sar-iq tiq ghaq-anr khawf guiqlanq huiqdui dui mir-a. Nawmaf yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Miqyaer guiqlanq bifluf-ur. Khoertaef maqngeur-eu, tsawrhaq ghawqmya ghaq bi-eu yawkaq-anr, tsawrhaq ghawqmya ghaq maqhaw nanr-eu yawkaq-anr, tsawrhaq ghawqmya ghaq aer doer naq gha luf-eu yawkaq-anr, maqaer doer ni maqbyae ni Miqyaer-euq dawqkawq-anr narhaq geuf naeqlaf-euq yawqghaq navluf-anr guiqlanq huiqdui dui mir-a. Yawmuiq jawrshar maqdov-eu baqdanae, shaqzanq nargawr ciqtanq ciqtuv baqdanae nargawr lavsav luf-eu gaq-euq aqyuif nyir deuq yawqghaq navluf khawf, aryamq tsaq ngae yawkawr ma-aer taqler beular luf laer guiqlanq sharcaw ma. Iqnan khawf aqduimaf aryamq maqbi smq-ir paq-aer Sanqpaq Miqyaer aryamq biflaf mirnae, Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr tiq ghaq lof dzawgeuf kar-eu. Iqnan dzawgeuf-eu garkawv uqdzan nga taq laer ngeur nar, aqyuif nyir deuq, heugar arbar heubar-anr miqter haw-a lawq. Arbar heubar aqpaq jeq nga laer miqter haw-a lawq. Aqjox-aer mawrlar nga, arbar teubar. Aqgeu jeq-aer hawdov lef arbar teubar. Arbar teubar-anr ghoe-awr nae iqnan Miqyaer-euq dawqkawq tiq ghaq lof dzawgeuf ma. Aqjeq ghae mirnae Sanqpaq Miqyaer arbar teubar-anr nae ghoe-awr ngaq-anr bae panmaeq naeqlaf nga laer ngeur nar, Sanqpaq Yeqsur Kali nae aertaq-euq lof-aer, Sanqpaq Yeqsur Kali nae maeqtaq-euq lof-aer, nawmaf-anr bi-eu tsawrhaq ngaq-anr bi-eu mae laer, ngaq-anr bi-eu tsawrhaq Aqda Miqyaer-anr bi-eu mae laer Sanqpaq Yeqsur aertaq-euq lof-aer, iqnan ngaq-anr bi-eu lof-aer Sanqpaq Yeqsur bi luf-eu, Aqda Miqyaer-anr bi luf-eu ghawqmyani jawr-a lawq. Sanqpaq Yeqsur Kali nae khaer-awr nae, Sanqpaq Yeqsur Kali nae tser-awr nae, gar bimr taq-euq deuq-anr bi-eu tsawrhaq Sanqpaq Yeqsur-anr bi-eu mae-a lawq. Iqnan Sanqpaq Yeqsur-anr bi luf-eu tsawrhaq ghawqmya ghaq, yawqnan navluf tersar gaq khof le mir-a lawq. Shiqshaq jir pawnae nar nuima maqmuiq nya. Aerkhawf, iqnan gar arbar heubar-anr haw nae, Sanqpaq Miqyaer ngaq-anr bae ghaq biflaf-euq mae. Arbar heubar-anr haw nae, Yawsanr Miqyaer ngaq-anr ghaq biflaf-euq mae. Arbar heubar-anr haw-awr Sanqpaq Yeqsur Kali ngaq-anr ghaq biflaf-euq, aqjox biflaf-euq nga laer ngeur nar, aqduimaf tiq ghaq lof dzawgeuf ma. Iqnan dzawgeuf-eu garkawv uqdzan-aq, muir-eu tsawrhaq-anr zanr-awq laer dzawgeuf ma-a lawq. Muir-eu tsawrhaq-anr zanr-awq laer dzawgeuf ma. Aqduimaf Maqtaeq yawhuiq 2 yawzaq 13 nae 15-anr haw kar-euq. Maqtaeq yawhuiq 2 yawzaq 13 nae 15-anr aqjox boftaq nga laer ngeur nar, aqyawfmaf ghof-ir ghaq ngae, Yorsaev yufma mav-eu lafkhoer Sanqpaq Miqyaer-euq mqtav ghaqkhaer tiq ghaq-anr yamawr-euq mae. Aqyawf Yorsaev-anr aernaeq-eu, Tur-awq. Aqnyaf maqyaq sheuq-awr, Irjirtuv mirkhanq-anr caev-ir-awq. Ngar nawq-anr aernaeq laf ngae nan keuvni khoergar jawr-awq. Aqjeq mirnae aernar, sanqpaq Heqlor aqli lizaq teughaq-anr saef-eu laer povluf taef-a laer aernaeq-euq mae. Khoerngae, Yorsaev cawqtur-awr, uqcif saerghanr aqnyaf mazaq sheuq-awr, Irjirtuv mirkhanq-anr caev-ir-euq mae. Gaq-euq nyir deuq-or, Sanqpaq Miqyaer-euq Jarlif lafkhoer panmaeq taq-euq mae de. Ngar aer maqngeur. Sanqpaq Miqyaer-euq Jarlif lafkhoer byacaevni pan taq. Nymq-mr muiq-eu December bala lafkhoer yawdaef yawdaef anr-eu mirnae, laqkhaq caer mya Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Sanqpaq Yeqsur Kali-aq, December-anr daefle-a laer Jarlif lafkhoer maqboftaq. Aerkhawf, yawqgar gayaq-anr daefle-a laer Jarlif-anr hawngae mawrlar-eu mirnae, teungae Kalizaq deuq Yeqsur Kali daefle-eu gar noeqkeuv mae, arlawr. Mirtsaq tiq siqlanq-anr nae sawrcaev-euq arnan nar, 25 nan-anr pyeuf mae, arlawr. 25 nan-anr daefle-a laer jir Jarlif maqanr-a. Aerkhawf, mirtsaq tiq siqlanq-anr nae Kalizaq deuq nae maqaer, nuijeq armur nae maqaer, sawrtaq-euq arnan-aq, 25 nan ngae nan mae, arlawr. Christmas Day laer 25 nan-anr bae sawrtaq-euq mae. Christmas bawq-iq janr-eu yawqnan nav-euq janrnya-eu mae, arlawr. Aqjeq mirnae nga, aqduimaf Yeqsur Kali-anr jan-awr hageuf ngae nan, aqduimaf-anr Christmas keuvle-euq mae arlawq. Teumirnae Christmas pyeuf mae arlawq. Iqnan Jarlif maqjan sawr-euq yawkaq, Christmas-eu lafkhoer ghaq-euq nyir deuq yawqghaq navluf guiqlanq zaluf laer aerkeuv mawf mir-a. Mirtsaq khoertav nargawr myav jeq ciqtanq ciqtuv mirkhanq suqsaq laer ghae baqdanae, bawq-iq ghawqmya gar maqjanr nya lawr lawr. Aerkhawf ni, Yeqsur Kali iqbaxzaq-anr kakhof gharduq daefle-euq mae laer hageuf nya-eu daefzir nuima-anr bae shawrjaev ni pitaq kar-euq. Iqnan dzawgeuf-eu Jarlif nga taq laer ngeur nar, ngar Christmas garkawv maeq maqngeur de. Christmas garkawv ngar ngaeqluf maqngeur. Jarlif dzawgeuf-eu taef le. Muir-eu tsawrhaq-anr zanrpawr laer aer-eu garkawv jawrluf le. Sanqpaq Yeqsur Kali-aq, mirtsaq khoertav tsawrhaqzaq-anr, tsawrhaqzaq dawqtawvluf-anr kakhof-eu laer oe-euq mirnae, Maqtaeq yawhuiq 1 yawzaq 21-anr, Yeqsur laer yamyanr mae laer aer-awr nae daefle-euq mae arlawq. Yeqsur laer aerlof-aer daefle nar-aq, Yeqsur laer myanrnaeq-euq mae. Huiqlar gorlar-awr nae aqyawf guiqlanq dawqmaeq-eu can mae arlawq. Aqyawf guiqlanq dawqmaeq ngae jawr maeq nga ngeur nar, muir-eu tsawrhaq-anr gaq-awq laer maeq-euq mae. Sanqpaq Yeqsur Kali-aq muir-eu tsawrhaq-anr gaq-awq laer maeq-eu mae. Aqyuif nyir deuq-or, yawqha-anr muir-eu deuq-anr byae mya lor. Ngaq-anr nmr-aq yawqha-anr muir-eu deuq-anr maqbyae nya. Yawrgaq nya. Gaqdui dui nya. Aerkhawf, muir-eu tsawrhaq-anr yazanr. Sanqpaq Yeqsur-aq muir-eu tsawrhaq-anr gaq-awq laer aer nga laer-aq, muir-eu tsawrhaq naeq-aer ghoe laer maqaer-a. Muir-eu tsawrhaq naeq-aer ghoe laer maqaer-a. Sanqpaq Yeqsur-aq, muir-eu tsawrhaq-anr gaq-awq, yawmaf gharduq guiqlanq sharcaw laer aer-a. Tiqpov tiqnav yawqha-anr muir-eu tsawrhaq deuq hawq maeqlar-awr nae sarjaq lar nar bidzaq-awq laer aer-a. Maqbi dzaq laf-euq nyir deuq bidzaq taef-a arlawq. Sanqpaq Yeqsur-aq muir-eu tsawrhaq-anr gaq-awq laer maeqtaq-euq mae. Muir-eu tsawrhaq naeq-aer ghoe laer maqaer-a. Muir-eu tsawrhaq naeq-aer ghoe nya mya lor nawmaf-anr. Maqghoe nya, ngaq-anr jir maqghoe nya. Yawqha muir tsawrhaq naeq-aer maqghoe nya ngaq jir. Dawrcoeni aer ma heu. Arlawq, garma heu kanr ir nar aqkuiq kawvlar laer siqnya mirnae, garma heu kanr maqpar ir mawf-a, aqkuiq kawvlar mir-aer. Ghovshaw lar dur. Mirnae khof aqkuiq bi kawv maqnga aqkuiq-anr. Aqkuiq bi kawv mirnae saqlaq oer juq pyaq kanr le nar aqkuiq kawvlar gar taef-aer guv mya ngaq-a. Aerkhawf le ma. Ngaq-anr kawvlar de teu laer tae ghawq naeqlaf laer aernaeq-aer nae le ma. Yawqha-anr kawvlar-eu aqkuiq-anr nar maqya yanr-a lor-eq nyir deuq. Ya yanr mae arlawq. Khoerlof durni muir-eu tsawrhaq-anr yanr-eu garkawv Sanqpaq Miqyaer-aq Jarlif lafkhoer byacaevni boftaq nga. Sanqpaq Yeqsur Kali Sanqpaq Heqlor uvlanr-eu aryaq-anr bae daefle-awr nae, yasiq tsawrganr anr-eu tsawrhaq deuq lar-awr nae, Sanqpaq Heqlor jawrgar lar-awr, Yeqsur daefle-euq jawrduq povlar-euq mae arlawq. Khoerngae Sanqpaq Yeqsur daefle-euq garkawv Sanqpaq Heqlor yasiq-euq mae arlawq. Pirma deuq yasiq-euq mae arlawq. Meuqzaq deuq yasiq-euq mae arlawq. Khoernar, Yeqlursaqlaeq meuq-anr maqdaef le-euq baqdanae, pov pov-aer ir-awr nae, Baeqlaeqhaeq meuq-anr daefle-euq gar yasiq tsawrganr anr-eu deuq povmawr-iq mae arlawq. Khoergawr povmawr-ir ngaejawr-aq, Sanqpaq Yeqsur-anr uqduq tanq-awr nae, yasiq tsawrganr anr-eu tsawrhaq deuq garma yawoer kanr, Sanqpaq Heqlor jawr-eu kanr maqghof-ir ni, yawqkanr yawq nae ghof-ir mae laer boftaq mae arlawq. Yasiq tsawrganr anr-eu tsawrhaq khoerdeuq ghofdzeur nar, mqtav khaer tiq ghaq dovle-awr Yorsaev-aer bae aer le-euq, aqnyaf maqyaq sheuq-eu nae Irjirtuv mirkhanq-anr yawkawr ma tsaev-awq. Aqjeq mirnae nga ngeur nar, Sanqpaq Heqlor aqli teughaq-anr saef laer povluf taef laer aernaeq mae. Muir-eu tsawrhaq-anr bae maqya yanr lor-eq nyir deuq. Ya yanr mae arlawq. Nawmaf-anr muir-eu tsawrhaq jawr law maqsiq, maqjawr law maqsiq. Ngaq-anr lawnmr-aq muir-eu tsawrhaq yawjawr-a. Ngaq-anr muirluf-aq, naef saqdaq-euq keuka pyeuf-eu aqduimaf aqkaqzaq taef mae. Ghawqshar shaq-aer ghae mya, naef saqdaq keuka geuf gar haw haw-aer, naef saqdaq-euq keuka pyeufluf gar haw haw-aer ghawqshar shaq-aer mya. Aryamq tsaq ngae maqnoeq pov nar, Sanqpaq Miqyaer-euq maeqshi yarhaq dar gar yadaq taef-a. Teumirnae ngaq-euq daefzir lafkhoer jir muir-eu tsawrhaq-anr yazanr nga laer noeqlar nya. Miqyaer Jarlif ardeuv heudeuv panmaeq naeqlaf mirnae, uqshoe aerlof-aer arbar heubar mawrlar nga arlawq. Muir-eu tsawrhaq-anr zanr-euq mae heu. Sanqpaq Yeqsur Kali muir-eu tsawrhaq-anr gaq-awq laer maeq khawf, aryamq arlaw, aryamq ardeuv maqtsaq lar khoerkeuvni-aq, muir-eu tsawrhaq-anr yazanr-eu jav mae nyir deuq-aq. Muir-eu tsawrhaq-anr ghoe laer Sanqpaq Yeqsur Kali maqaer-a. Muir-eu tsawrhaq-anr caevpaw nae Sanqpaq Heqlor saef-eu laer pov-eu mirnae, caev-awr nae Irjirtuv mirkhanq-anr paw-ir-euq mae arlawq. Irjirtuv mirkhanq-anr caev-ir-euq mae arlawq. Caev-ir-awr nae aryamq tsaqlar nar, Jarlif tiqdeuv par gui kar-euq. Yawzaq, Maqtaeq yawhuiq 2 yawzaq 19 nae 23 bae aqduimaf par-awr kar-euq, jawr boftaq nga laer. Yorsaev Irjirtuv mirkhanq-anr jawrluf ngae, aqyawf yufmav mav-eu lafkhoer, Sanqpaq Miqyaer-euq mqtav ghaqkhaer tiq ghaq-anr yamawr-euq mae. Mqtav ghaqkhaer khoerghaq Yorsaev-anr aernaeq-eu, Tur-awq. Aqnyaf maqyaq-anr sheuq-awr Irsaqleqlav mirkhanq-anr ghofler-awq. Aqli lizaq teughaq-anr saef-eu laer povluf-eu deuq shir-euq mae laer aernaeq-euq mae. Khoerngae, aqyawf tur-awr aqnyaf maqzaq sheuq-awr nae Irsaqleqlav mirkhanq-anr ghofler-euq mae. Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq baqdanae yawqha nav khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bifluf. Yawqha-anr muir-eu tsawrhaq deuq kharjawr-eu khoerkeuvni-aq, aryamq tiqkaq tiq lawr ya zanr paw laer jav mae nyir deuq-aq. Ngar aerluf maqghae de, Miqyaer-euq Jarlif lef-anr byacaev boftaq nga. Sanqpaq Yeqsur Kali paeqyaq paeqyaq maqyaq-aer, sanqpaq Heqlor-anr yanrpaw nae Irjirtuv mirkhanq-anr jawr-aer nae, sanqpaq Heqlor maqshir keuvni Irjirtuv mirkhanq-anr jawr, sanqpaq Heqlor shirghaq nar, nawr aqnyaf maqyaq sheuq-eu nae par ghofler-awq laer aernaeq mae arlawq. Yorsaev bae, aqli lizaq teughaq-anr saef laer povluf-eu deuq shir shaw mae laer aernaeq-euq mae. Khoernar, mqtav ghaqkhaer heulof-aer aerler-euq mirnae, aqyawf myawqganq laeqhmq-awr nae aqnyaf maqyaq sheuq-awr Irsaqleqlav mirkhanq-anr par ghofler-euq mae laer boftaq mae arlawq. Gaq-eu nyir deuq-or, aqdui-euq daefzir lafkhoer-aq, muir-eu tsawrhaq jawrluf nar, muir-eu tsawrhaq-anr bae-aq, yantsaq mae. Muir-eu tsawrhaq-anr ghoeghoe-aer daefnya-eu ghaq, mirtsaq hawr mq yawkaq-aq yawkhav mqjawr paq. Yawqha-anr muir-eu tsawrhaq-anr ghoe nya-eu aer-eu-aq, yawqha-anr muir-eu tsawrhaq yawqha-anr maqbi siqlarni ghoe-eu tiqkaq tiq lawr ghoe nya bawle. Aerkhawf heughaq yawqha-anr muir-eu laer siqlar shawr-euq nar, maqghoe nya tsawrhaq yawghaq naeq-a. Aerkhawf gaqdui dui-a. Ngaq-anr dur nar ngaq-anr muirluf-eu tsawrhaq deuq-anr yawgaq nya, ngaq-anr iqnan keuvni gaqdui dui mir-a. Aerkhawf ngar ir-awr nae maqghoe, aqjeq mirnae nga, muirluf-eu mirnae maqghoe nya. Aryamq tiqkaq tiq lawr tsaqlar-awr nae, aqyawfmaf khawf noeqpov lar-awr nae, Miqyaer-euq maeqshi shawrjaev ni tiq ghaq tirghaq noeqshawr-eu jeq javlar nar, ghoe nya mae. Maqngeur nar, yawqha muir-eu tsawrhaq deuq naeq-aer ghoe maqawq-a. Teumirnae Sanqpaq Miqyaer-euq Jarlif lafkhoer byacaevni panmaeq naeqlaf-eu lof-aer, muir-eu tsawrhaq-anr yanr-awq laer, iqnan Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr ghoe nae, heulof-aer ja sawr nae ghaq yurgeuf jeq pyeuf ma. Yagaq yawqghaq nav khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bifluf-ur. Aqmeq.